Чемпионы фӕзмынгӕйӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр Хӕххон уӕлдӕфы ацыд спортивон мадзал «Зарядка с чемпионом», зӕгъгӕ. Сывӕллӕттӕм уазӕгуаты бацыд зындгонд боксер Айларты Зауыр. Ӕрыгон спортсментӕн скодта тренировкӕ. Спортивон мадзалы фӕстӕ фӕсивӕдӕй Фӕсивӕдӕн байуӕрстой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Чемпионимӕ фембӕлд сарӕзта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы физкультурӕ, спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитет. Это мероприятие ежегодное. В рамках этого мероприятия мы проводим акции и в детских садах города Владикавказа, и в школах. Поэтому я считаю, что праздник удался, и дети счастливы и довольны. И, конечно же, надо приобщать детей к физической культуре и спорту с раннего возраста. Я считаю, это очень важно. И прививать ребенку спорт. Вот сейчас посмотрите детей, какие они счастливые, получили подарки, потренировались. Ну, в мое время такого не было, например, хотя я был бы очень рад, если бы, когда я был в их возрасте, к нам бы пришел какой-нибудь чемпион и пообщался бы с нами и провел нам тренировку.